Joto no lamchak sao, Rajaha ni Khupo channel tikhe, aini mung khe Dobin Chongpreng sei, Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, India ni phathar tongnai Bangla haktor, Myanmar haktor, tini nang buskang wo Kaubru khupo tuibimo khe bo se, taoh kha taoh wo Mizoram bo phung thou, akhe bangma boi rao wo pho no soi yag ou, Bru rao no Israel ni keha jati sei hing ye hing yagmo ma taoh wo bari khe ye world manang wo dei khe ye Mizoram hatheh wo le kplouh ye tong mi. Akhe abo bung Israel ni phai ye tini yo skam mphi pho no, bung samo pho no bodei khe sa ye tong ou. Bo bung boi soimo rao le, world manang wo joto si yag mani khe ong nai, bung boro ni sing yo thanng khe hing ye bodei khe ye, kau skam bai khe taoh wo salai tongmo. Akhe ge kau skam wai nang sasu khna ye nai le di, brekhe saphi, mangphi. Akhe abo mang pho thaohphi ya, skang ni ching yo aini thing yo keha boi souhphaimo tong ou. Abo boi bai gothemo dei khe ma tong phi mi, tini skam rao ni news wo le, bodei khe sakhouhphi tongmo ba hing ye, bari khe ang chounghoih ye manai ha, miya ni ching yo, akhe tini yo khe aini pal bai khe saphimo ni baoh panda wo, bung khe kau skam rao maiphi baoh ye bung taha aini lai mchi souhphi ou. Are ong bai ang no bung share khe ha bo kauma no. Akhe ang tini yo bo kau no, ma samo khe bo se, Bru rao pho keha Israel jati ni se, aro ni msong ni songha ni brouh se brang pho hing ye, abo ma kau rao khe tini yo sa ye tong se bo, chini skam achu bura khe. Maming khe abo mang thaohphi ya, boro wo keha tong ou, Manasif, The Loss of Tribe and Israel and The Voice of God hing thing yo, boro wo keha tong ou, soi yagmo bo boima, bo boima pho no, boro wo Kaubru hingmo bai Bru hingmo ma, boro wo maising tongmo ni baoh panda wo khe ang joto no ma siri phi ou. Bo boima wo pho no, bo keha Israel ni msong songha se hing ye boro soi yagmo bai khe, tini yo bo chini Mizoram ching yo, bung aro Israel wo thanng tong mi. Khe aro ni ching yo bung phai ye taoh wo kauma, bangma Mizoram ni news ni ching yo le kasa ye tongmo bai khe, kau gothe ye kthamo hingmo ma, gboi de ong no hingmo ma, gboi pho no ongmai ou. Khe ye, boro pho no soi yagmo tongmo ni baoh panda wo khe ye, tini yo, kau kasa ye tongmo bai khe bung sasaoh pho no sa ye tongmo. Khe abo dei khe ye chung nuhmai ni baoh panda wo tini yo bo khupo no, bara thih khe ma saphi mi sei. Tma hing khe, tre bo, The Lost Tribe of Israel and the Voice of God hingmo zaga wo, buktui zaga wo Bru ni kauma ma hingmo ma ba buktui chapter wo tongphi hing khe, bo taoh wo ang yak wo tui ye phnuh tongmo nang no, bo boima ni no se ang sanai taoh wo khe, bo khe page 1, The Lost Tribe of Israel, August 2007 hingma zaga wo, bo soimo zaga wo boro wo tong ou, maming khe, boro wo se, Kaubru hingmo ma kau, Bru hingmo ma kauthai pho boro se tongmo ni baoh panda wo, maming khe boro AD 70, 75, boro dei khe se, lasing ye soi ye tongmo nuh ou hing ye ma si ou. Aro bo ye, boi no ong khna do hingmo ma pho keha sei, ada bai le sa ye pho no khathoi ya pho no ongmai ou, ada bai le khathoi pho khathoi mai ou. Maming khe chung tongmo ma bai, Israel jati rao bai chini tongmung ma thaphimo de ong ha, akhe jati yo solaiphimo de ong ha, hingmo ma se ong ha. Chung pho no buju kroi khe tongkhomo ni baoh panda wo, akhe chung pho no taoh wo chini Bru jati rao pho no panji songha le kma ye thanng se ong ha, hingmo ma se ong ha. Abo dei khe yastam panji rao kma ye thanng mi, akhe Israel rao pho no, chung bangma Bible je Christian ongnai pastor kaham rao wo chung sa hing khe, Israel jati songha le kma ye thanng mi se hing ye chung Bible rao pho sasro kthar rao wo chung mai ou. Abo dei khe no tini yo chung pho no, chini jati pho no abo dei khe ye kma ye tong mi sei. Abo kma ye tongmo bai khe tini yo bo skam bura samo bai khe, thamo ma bo boi soi yagmo nching yo khe ye maimo ni baoh panda wo tini yo ma sari phi mi sei. Ada brouh bai le, khathoi yag ya, gothei yag ya pho no ongmai ou. Are pho, chung choungnai sing khe ongprao lamaimo de ongphi no hing ye. Mami khe bung asuh kcham, asuh aro borsi wo, bung 67 round skang wo de ong ha, 67 de ong ha boro wo khe research bung khe ye tongmo ni bsing yo pho, bodei khe bung pho no maingkhouh ye tini yo saphi, songphi yag khe bung no srai srai khe bung pho no saphi tongmo bai khe, akhe chini yak wo pho no taoh wo aini yak wo pho no boi keha tongmo bai khe, bo le gothemo no ong khna hing pho no ma choung ou. Aro bai ya khe bo chung bo chini achu bura samo no sa chung khnalaigra na, khnalaigra na. Hei Pu Gideon-a hi Israel ram Jerusalem aṭangin a rawn kal a, Bru ho Israel an nihna kha kan han sawipui a, ani hian a lo hre daih tawh a, evidence nen lam, proof na nen lam a nei a, a lehkhabu ah hian hei a lo ziak vek a, tah hian Bru ho hnam te hi tin an chhe dawng, Bru ho an chhe dawng an ni tih te kha, keini na kan lo dawn, thlarau a kan dawn kha a lo hre vek mai nih chu. Chuvang chuan hei Pathian ropui ber sela, hun lo la kal zel tura Bru ha leh Brai ha hi a intawk ngei dawn a ni tih hi Lalpan a min lo hriattir hi a dik hle a ni hei. Ka rawn ziah, ka rawn thawn ang e hei hi. Theihnghilh a ni tih kha, kan hriat kha ka duh a. Tin, a bik takin tuna Dinpui channel ah chuan Bru ho hianin lo ngaithla ro unau kan ni a, chhulkhat chhuak kan ni a, tih tak em ah chuan Paite ho nen chuanin kan in an zia chu aw, in puan chhing te, kan puan chhing te, kan puan zeh te, a inang vek. Amaherawhchu kan bengbeh duh dan te, kan sam phial dan te a inan lohna chu kan ṭawng hi, tlang hran hranah kan awm avang hian kan chenna tlang a zirin kan ṭawng te pawh hi a dang ve mai a ni. Chuvang chuan Bru ho hi chu mi te kan ni lo a, ngalsang chi, mi lian, mi chak, pa chak, mi thiam kan ni tih kha in lo inhre dawn nia, lo lau reu reu suh a, amaherawhchu mi taima. Khakchang ha joto no Rajaha ni Khupo channel bai khe krung ye tong di, tre buskang video kta mai sanai ni baoh panda wo, bo taoh wo ang sa ye thanngmo no joto mchi mai khna hing ye ma choung ou.